Is Rachel here? She couldn't make it. She couldn't make it. Oh, so sad. Don't have the English version. It's way better, you know. Rachel, she translated this book, Kona lítur við, and it's out, and it's called A Woman Looks Over Her Shoulder, and it's the English version is very practical because it's a bilingual edition. So on the left side is the Icelandic original, and on the right side is the English version. I think I will just read maybe one poem from this book, and then I will read something new. And yes, I only have the Icelandic versions, but Rachel's excellent translations, they are online, a few of them, and then yes, in the book. Rök. Kona leggur línurnar. Segir, veistu, ég kann ekki við að tæmt sé úr barma fullum slorkeröldum á planinu og ekki heldur þegar þú sullar úr koppnum ofan að þriðju hæð vitandi að ég stend neðan við gluggann og ekki einu sinni í stakk búin. Ég ekki búin, ekkert sopið þótt í ausuna sé komið og vandamálin hverf ekki þótt þú biðjir mig að halda á henni. Skjólunni sem eitrið drýpur í meðan þú liggur þarna eins og skata. Svarað með andvarpi, einu af þessu sem lyftir ausum að vörum, tæmir upp í opna munna, dregur tungur niður á öggur til að sanna að allt sé komið ofan í kok. Hálfbilaða konan. Hárið á hálfbiluðu konunni náði frá hvirfli niður að iljum. Fossaði niður úr höfðinu út á gólf, foss úr hári, náttúruafl. Hárið var þétt eins og veggur, hver þráður eins og þykkur kaðall, grár kaðall sem var ekki bundinn við neitt, aldrei bundinn neinum. Undir það síðasta þurfti hún ekkert annað en hár. Ekki föt, ekki rúm, ekki hljóð, ekki fólk, ekki vatn, ekki mat, ekki skjól. Hárið var hennar bústaður. Hún komst ekki út, ekkert komst inn. Þannig fór hálfbilaða konan handan við tilveruna, hætti að vera til, í alvörunni. Áður en hálfbilaða konan hætti að vera til, í alvörunni, var með fingur sem hún fetti sjaldnast að óþörfu. Fingurnir voru grannir og fimir, fléttuðust prjóna, marglitir þræðir spýttust út úr skúffuskápunum. Þá kunni hún sitthvað, hafði einstakt lag af kanil, hún kunni lagið á kanil, sáldraði honum á réttu staðina. Það var í raun ótrúlegt hvað hún var fundvís á réttu staðina. Svo var tíðin að hálfbilaða konan lét ekki að sér hæða. Kankvís fórn fús, eignaðist hund með skolt fullan af hvítum tönnum og sagði I'm so sorry. I'm so sorry, this
there's a word here, skoltur, which reminded me that I have a 3-year-old child which uses this phrase often to describe their mouth. It's antiquated, and she's like, she has something stuck like a popcorn or something. I'm fast í skoltinum. But yes, so I just laughed. I forgot about it, that I used this phrase. Anyway. Og sagði glottandi þegar spurt var, já, hann bítur og þú skalt sko bara passa þig. Þegar hún var barn átti hálfbilaða konan enga foreldra. Kræklóttar tær numana á brott úr vöggunni og komu henni fyrir hjá skrýmslum. Annað skrýmslið var grátt. Það var alsett ótal ógeðslegum fálmurum. Hitt skrýmslið var gult. Það hafði engar hendur, enga fætur, engan munn, bara 1000 gul augu. Og á hverjum degi eitruðu skrýmslin fyrir hálfbiluðu konunni, með gráum fálmurum, með gulri þögn og 1000 augnaráðum. Og það verður aldrei upprætt. Eitrið situr fast eins og svart kerti á kollinum, ævi langt kerti og svarta kertið lekur niður ennið á hálfbiluðu konunni. Niður andlitið, niður bakið, niður bringuna, safnast fyrir í naflanum, í náranum, á milli tána. Og það svíður. Þó það brenni ekki gat, þá svíður. Svo fæddust börnin einnig með svart kerti á kollinum. Hvenær gjöf gjöf? Að gefa einhverjum pláss í sjálfum sér alltaf einfaldlega gjöf gjafana, gjöf sem verður ómögulega endurgoldin, en samt eru vextir á sérhverri skuld og einhver á hinum endanum sem reynir og reynir, en samt. Allt lekur í lökin, lekur allt og vaxið, klístrast fast við línið sem bara hrúast og hrúast upp í þvottahúsinu, en það er svo erfitt að ná blettunum úr, og hver á eiginlega að sjá það? Þegar hálfbilaða konan hætti að vera til í alvörunni, borðaði hún börnin sín á hverju morgni. Fyrir einhverja ótrúlega skipan tókst þeim að skríða aftur út úr maganum á hverju kvöldi. Sættu færis, spruttu út stærstu hrótuna, ötuð galli og sýru, einungis til að láta gleypa sig aftur að morgni. Hálfbilaða konan átti marga fjársjóði sem hún lagði hart að sér að koma höndum yfir. Hún átti þræðina í skúfuskápunum og stóra dós af kanil í eldhúsinu, en hún átti fleira. Litla hluti sem komust fyrir milli þumals og vísifingurs, gljáandi dýrgripi og ótal öskjur til að leggja þá í. Einn af öðrum týndust fallegu hlutirnir og öskjurnar fylltust af hári. Það talað heila bilun, ekki hálfa, þótt það væri nær lagi. Bilar ekki í heilu lagi, varla hálfu einu sinni, heldur smátt og smátt og örsmátt rykkorn svífur út gluggann og sest á býflugur, sest aldrei framar. Agnalítil vala kvarnast úr bergi, rekur stein af steini, niður fjallið, út í endalausan sjó, kerti sem brennur burt ummerkin, varla meira en klessa á botni stjakans, potturinn stendur á hellunni, vatnið síður út í lofti þar til ekkert eftir, og svo bara kann hún ekki að hella upp á, og svo. Svo fór hálfbilaða konan að fetta fingur, benda boggnum fingri á ósýnilega glæpamenn sem tóku fjársjóðina, sem hún lagði svo hart að sér að safna. Svo bara týndust fleiri dýrgripir, sama hvernig þeir eru syrðir, þá bara týnast þeir, og að lokum, þetta sýna dæmin, týnast þeir allir.
Þetta endar bara á einn veg, það sýna dæmin. Kona verður minni og minni og minni. Endar á grúfu í þvottahúsinu, lokuð inni í öllu hárinu og vaxið úr kertinu á kollinum það lekur. Nei, það fossar, klínist í hárið í þræðina sem hafa skriðið alla leið út úr skúffuskapunum og niður í þvottahús. Endar bara á einn veg. Kona verður á tjörn, hárið að þúfu og vaxið að fjalli, fullu af leyndarmálum sem hvert og eitt tók heila ævi. Tók heila ævi af grjóthruni að byrgja inni, að heyja, að reisa, eins og vörðu vegvísi fyrir okkur heim. Takk. Final note, this was a very serious business, but I am also a very funny person and I have wrote this funny book about how to swear in Icelandic, practical, and yeah, first and foremost, very practical. You should buy this.